Tervist kõigile! Aitäh sulle ilusa video eest. Ma kartsin äkki, et tuleb klipp No 99 sellest etendusest, kus üks kuri suur harvestera pimedas metsas tuleda valgel lapsidega. Aga Taagepera plaanist olema ühe lapse võrra ees, mul on neid neli. Kuulsin kunagi ühte ütlust, et kui oled leidnud endale unistuste naise, pead muudest unistustest loobuma. Tahaks loota, et nii karmilt nüüd kõikide unistajate ja unistustega ei juhtu. Lehitsesin interneedust ja avastasin üllatusega, et seal on väga palju tegelikult unistamisest kirjas ja toredaid huvitavad sitaate oli seal. Unista suurelt ja suured asjad juhtuvadki. Ma arvan, sellest sitaadist said vist sina innustust tänase päeva teema välja kuulutamisel. Mõtlema pani sitaat Albert Einsteinilt. Unistamine on palju tähtsam kui tarkus, kuna tarkusel on piirid, aga unistamine on piiritu. Enne kui teiega üheskoos hakata suurelt unistama metsandusest, räägiksin selgeks mõned üldlevinud müüdid, hirmujutud, stereotüübid metsandusest, mis tegelikult teevad metsamehi murelikuks ja ma arvan, et me kõik tegelikult metsade pärast muretseme. No kindlasti olete kuulnud selliseid müüte, et meil on juba väga vähe metsa, me ei hoia metsa, me hävitame looduslikku mitmekesisust, me raiume rohkem metsa, kui mett teda juurde kasvab, mets veestakse kõik Eestist välja toorainena, müüakse välisriikidesse. No ja ka seda, et metsaomanikud on, et ratsa rikastuvad metsaröövlid. Ja need müüte on veelgi. Tegelikult on niimoodi, et Eesti on metsarikas maa. Üle poole meie maismaast on kaetud metsaga. Meil on 2,3 miljonit, täpsemalt 2,31 miljonit hektarit metsamaad, mis moodustab 51% Eesti maismaa pindalast. Näiteks taasiseseisumise algusaastal ei olnud meil 2,3 miljonit, oli 1,9 miljonit hektarit metsamaad. Esimese vabariigi lõpuaastel oli meil 1,5 miljonit hektarit metsamaad. Ja kui võtta mõned saad aastat tagasi, siis meil oli vaevalt 25% sellest metsamaast, mis meil täna on. Et tegelikult Eesti on läbi aegade kogu aeg metsa kasvanud. Ja kui nüüd mõelda sellel, et taasiseseisvumise algul oli 1,9 miljonit, siis selle uue perioodi jooksul on siis ju metsa juurde tulnud kusagil 300 kuni 400 000 hektarit. Peamiselt on see tulnud sööti jäänud heina- ja rohumaade arvelt, väiksemate põllumaade arvelt. Ma ei tea, kui palju on veel metsamaad meil vaja, et me räägiks enam sellest, et meil metsab otsa ja teda ei ole piisavalt. Et siit minu esimene unistus on sellest, et praegune proportsioon metsade, põllumaade, heina- ja karjamaade vahel püsiks enam-vähem samas tasakaalus, nagu praegu, ma arvan, et see on Eestile parim. Mõni sõna raiemahtudest. Hilja aegu lugesin ühte sünnitist, kus siis öeldi välja, et Eestis on juba 7 aasta puiduvarud ette raiutud. Ja selliste raiemahtude jätkumisel on meil metsa veel ainult 30-40 aastaks. No, päris kohutav perspektiivu seda uskuda. Kummaline on, et sellise olematu perspektiivi juures leidub hulle, kes on valmis investeerima puidutööstusesse tervelt 1 miljard eurot. Ilmselt nad on vihased oma raha peale, nad ei tea, kuhu seda panna. Tegelik analüüs näitab aga seda, et meil on viimase 8 aasta jooksul puidu tagavara tublisti suurenenud ja on suurenenud umbes 10%. Nüüd
küsiks nendelt ajuhiiglastelt, et kuidas on võimalik 7 aasta raiemahud ette raiuda, kui metsade puidu tagavara see juures suureneb. Mina sellist põrandit lahendada ei oska. Võibolla keegi saalis oskab. Tegelik vastus on selles, et raiemahud on olnud keskmiselt 10 miljonit tihumeetrit aastas, täpsemalt öeldes 9,9 miljonit tihumeetrit. Näiteks 2016. aastal oli puidu aastane juurde kas 16 miljonit tihumeetrit. Tajute vahet, 10 miljonit tihumeetrit raiuti, 16 miljonit kasvas samal ajal juurde. Ja nii on tegelikult kõikidel nendel aastatel olnud. Raiemahud ei ole ületanud juurde kasvu praktiliselt ühelgi aastal ja nad on olnud alati väiksemad kui näiteks praegune veel kehtiv metsamaanduse arengukava lubab, kus on kirjas, et raiuda võiks 12 kuni 15 miljonit. Raiutud on 10 miljonit ja siit ka vastus, miks me kasvame aina rohkem metsa, mis pärast meil metsama pindala aasta-aastalt suureneb ja suureneb ka metsade puidu tagavara. Mis on praegu, kui ma ei eksi, ma eksi taga vist oli kusagil 490 miljonit tihumeetrit on meil. Ja unistan ma sellest, et lubatav aastane raiemaht, mis sätestatakse nüüd uues metsaseaduse või metsanduse arengukavas, tugineks ikka reaalsetele metsainventeerimise andmetele ja loomulikult sinna juurde käivatele analüüsidele, olgu need siis sotsiaalmaanduslikud või ökoloogilised analüügisid. Et see ei toimuks nagu kõhutunde alusel või nagu mõni tark on arvanud, et 8 miljonit tihumeetrit võiks raiuda, mitte rohkem. Ja siis on järgmine tark on sellest veel üle pakkunud, et ei, 5 miljonit tihumeetrit ja punkt. Metsade ökoloogilisest funksioonist rääkides peab ütlema seda, et Eesti metsad on suure loodusliku ja ökoloogilise väärtusega. Ja nende maandamise aluseks on tegelikult Euroopas tunnustatud põhimõtted ja ÜRO säästva arengu deklaratsioonid, et kõik õigusaktid, metsaseadus, metsamaandamise eeskiri, metsade hindamise eeskiri ja ka metsanduse arengukava, kõik need lähtuvad nendest jätkusuutliku metsanduse põhimõtetest. Mets on koduks ligikaudu 40 000 looma, taime ja seene liigile. Kaitsal on võetud küll 570 nendest haruldast ja ohustatud liiki. Pooled on nendest metsaliigid. Noh, kaitsa võiks ju kõiki seda 40 000, aga ma hästi ei kuuta ette, et siis me peame ise siit ära kolima, kui me need kõik need 40 000 kuda ei kaitse alla võtame. Et inimene paraku on siia maailma sellisena loodud, et ükskõik mida ta teeb, ikka jääb see nii nimetatud ökoloogiline jalajälg, ükskõik kui suur või väike see on. Sellest me mööda ei pääse, isegi kui lähed palja jalu õue peale, muru peale jalutama, juba siis sa tekitad kellelegi mingit kahju. Mida ma tahaks, et veenda teid, et meie metsadega on minu hinnangul kõik korras, alati saab muidugi paremini, et mõned numbrid, millega teid koormata. Täna on Eestis 25% metsamaast erineva kaitserežiimiga kaetud. 25%, üks neljandik on piirangute all. See on 570 000 hektarit. Täna siia sõites kuulsin jutumärkides toredat uudist, aga võib-olla ka toredat uudist, et keskkonnaministeerium on veel plaanis 45 000 hektarit võtta siis kaitse alla. See siin on seotud siis rahvuspargi moodustamisega, vist oli Alatskivile Ida-Virumaale. Kui nii suur hulk metsa on võetud kaitse alla ja see juures keegi väidab, et elurikkus ei ole Eestis piisavalt kaitstud või ökosüsteemsed teenused ei ole piisavalt tagatud, siis tekib tegelikult vastupidine küsimus hoopis kaitsealade planeerimise ja kaitsealadel rakendatavate kaitsemeetmete tõhususest. Et võib-olla me ei peaks enam neid täiendavad hektarid juurde leidma nii-öelda, et kaitsepiiranguid sinna kehtestada, vaid tuleks hoopis läbi mõelda, kas need kaitsemeetmed on ikkagi nii-öelda teaduslikult põhjendatud. Noh, veelgi enam, kui võtame kaitseala rohkem metsa,
sel mõttel on muidugi , mõttel on jumet , eks ole , aga igal asjal on oma hind . Võtame rohkem metsi kaitse alla , mida see endaga kaasa toob ? Langeb ju veelgi suurem surve majandusmetsadele , ehk siis ülejäänutele metsadele . ja riigil jääb saamata maksutulu , metsaomanikul omanikutulu . Kui te ei tea , siis ma võin teile paar numbrit öelda , kui suur see tulu on , me oleme välja arvutanud . üks tihumeeter raiutavat puitu annab Eesti riigile 70 eurot maksutulu . 70 eurot tihumeetrit , 10 miljonit tihumeetrit raiume , Eesti riik saab 700 miljonit tulu . metsaomanik muideks saab ainult 20 kuni 25 eurot tihumeetrilt . see on siis omaniku tulu , sealt on kõik maksud maha arvatud . et riik tegelikult teenib mitte ainult riigimetsade pealt , mida RMK majandab , vaid teenib väga tublisti ka erametsade pealt . ja üks tore number , mille lõpus ma ütlen ka oma unistuse välja , on see , et Eestis on range kaitse alla võetud 12% metsadest . üle kümnendiku Eesti metsadest on range kaitse all . range kaitse tähendab seda , et seal praktiliselt noh , üldse midagi ei tohi teha , parem oleks , kui keegi seal ka ei liiguks ega ei köhiks . samal ajal rikkuse käes virelevas Lääne-Euroopas on range kaitse all vaid 1,5%. Et kui siin keegi eelkõnelejatest rääkis nutikusest , siin on mõtlemise koht , et kui nutikad me siis oleme . rikkas Euroopas on 1,5% range kaitse all , meil on 12% range kaitse all . mina unistangi sellest , et jõuaksime Euroopaga samale tasemele rangelt kaitstavate metsade osas . järgmise teemana võtaks riigikapitalismi ja maaomandi küsimuse . noh , lihtsalt meeldetuletuseks , riigikapitalism on majandussüsteem , kus riik kontrollib valdavat osa tootmisvahenditest ja kapitalist . mis on sellel pistmist metsandusega ? aga kõige otsesem . vahemärkusena ütlen ka seda , et riikliku kapitalismi alla käib ka see riigi sekkumine majandustegevusse näiteks läbi soodustuste , läbi toetuste , ka see on riigikapitalism . metsi , nagu ma ütlesin , on meil 2,3 miljonit hektarit . riigimetsi on meil 1,4 miljonit . ehk üle poole on tegelikult riigi hallata . Need on viimased andmed Maa-ametist , ma pean neid uskuma , kuigi ma vaatan Riigimetsa Maandamise Keskuse koduleheküljele , siis seal on midagi 850 000 hektarit . Maa-amet ütleb , et 1,4 miljonit on RMK hallata . mina arvan , et riigimaades võiks olla tegelikult nii vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik . see põhimõte käidi tegelikult välja juba Eesti taasiseseisvumisel , kui algatati maa- ja omandireformid . ja metsade osas oli tollal selge kokkulepe , et riigi omandisse jäävad ainult need riigimetsad , mis on endised riigimetsamaad . ja neid ei olnud mitte 1,4 miljonit , vaid endised riigimetsamaid olid circa 780 000 hektarit . ehk täna on pea poole rohkem või mis poole , kaks korda rohkem on tegelikult riigi hallata . mina unistan sellest , et riigi hallatavaid metsi oleks poole vähem , teine pool tuleks ikkagi kas osaliselt erastada , nii nagu oli algselt plaanis maareformi ja omandireformi käigus , või on üks mõte veel , et võiks ka osaliselt moodustada kogukondlikud metsad ehk ühismetsad . Nende ühismetsade metsakasvatust ja majandust teostaksid piirkondlikud metsaühistud ning kontrolli ja järelevalvet teostaksid kohalikud omavalitsused . Sellega peaks olema tagatud ka see probleem , et kodukoha metsade majandamine ei satuks vastuollu kohalike inimeste soovidega , mida täna me oleme ju aeg-ajalt kuulnud , kuidas RMK on lihtsalt üle rullinud ja metsad maha võtnud ja kogukond tunneb ennast sellest tublisti häirituna .
Riigikapitalism väljendub ka kõikvõimalike kitsenduste ja piirangute seadmises oma noh , eraomandile. Oleme harjunud nagu kuulma ja ütlema, et eraomand on püha ja puutumatu. Ega ta nüüd 100%-liselt püha ja puutumatu ei ole, riigil on alati õigus seada kitsendusi ja piiranguid, aga meil ju laamendab riik eraomandi kallal nii nagu süda lustib. Seab kitsendusi ja piiranguid ilma kohese ja õiglase kompensatsioonita. Ja see puudutab väga paljusid valdkonni, see puudutab ka mitte ainult metsamehi. Või kui siis on kompensatsioon, siis on nii naeruväärne, et sellele ei ole isegi mõtet järgi minna. No, pean silmas näiteks elektriliinialuste maade kompenseerimist. Ja siit ka minu unistus. Kõik riigi poolt seatud piirangud peaksid saama koheselt ja õiglaselt kompenseeritud maaomanikele. Seal uuras peaksid kompenseeritud saama ka kõik ökosüsteemsed teenused, mida erametsad võimaldavad, millest täna üldse ei räägita. Unistan ka sellest, et eestlastest võiks saada tõepoolest metsarahvas, mitte ainult puukallistamise mõttes, vaid reaalselt igal põlis elanikul võiks olla oma eraomand metsama näol. Eeldus on selleks olemas 2,3 miljonit hektarit metsamaad. Küsite võib-olla, et miks on see vajalik, miks peaksid kõik olema metsaomanikud. Üks rahvusvahelise tuntusega professor maareformi küsimustes väitis kunagi, et maaomanike paljusus tagab riigis demokraatlikud otsustusprotsessid. Ehk mida rohkem on maaomanike, seda demokraatlikum on riik. Ja mina teda millegi pärast usun. Maaomand ei ole ju lihtsalt maa omamise küsimus, vaid see on tegelikult ka maal elava inimese sotsiaalse staatuse küsimus. Maaomanik on peremees omal maal, maatamees on moonakas. Mõni sõnaga pea majandusest. 2 aastat tagasi astus 4000 liikmeline metsaomanike organisatsioon põllumajanduskoja liikmeks. Kuna metsandus kipub teemana jääma üksikuks ja ka kaitsetuks. Seetõttu parim võimalus enda tõestamiseks, näitamiseks on teha seda koostöös teiste biomaanduse valdkonda kuulujatega. Unistades suurelt võiks ju ette kujutada, et kogu biomaanduse valdkond ongi põllumajanduskoja alla koondunud ning tegeletakse üheskoos ka sellega, et meie inimesed mõistaksid ja väärtustaksid enam omamaist ressurssi ning oskaksid selle ressursi olulisust meile igakülgselt ja tasakaalukalt ka hinnata. Unistades suurelt võiks ka ette kujutada, et maaeluministeeriumi haldusalas on tulevikus kogu metsandus, kalandus ja maaamet. Noh, küsimus, et mis saab siis keskkonnaministeeriumist. Keskkonnaministeeriumi riismed võiksid ühineda keskkonnaametiga, meil on niisugune suure võimas organ olemas. Keskkonnaamet võiks minu meelest siseministeeriumi haldusalas töötada. Mõned arvad, et maaeluministeeriumis, mina arvan, et ei oleks vaja seda konflikti ja teravust ühte majja tuua, las nad istuvad eraldi maades. Muidugi unistan heast teede võrgustikust erametsades, et nad oleksid hästi ligipääsetavad. Unistan sellest, et metsaomanike ühistööd korraldavad metsaühistud võiksid ükskord saada ka ise maandavateks, mitte nagu praegu riigi poolt ülalpeetavateks, ning et metsaühistute ühendustele kuuluvad tulevikus näiteks puukoolid, kus kasvatatakse oma liikmetele metsapuutaimi või ka siis saetööstused. Ja tegelikult unistan ka ise maandavast Eestist. Ilma välisavita toimetulevast Eestist. Keegi veel ehk mäletab 90. aastatel, milline aktiivne diskussioon käis selle kolmetähelise lühendi üle, IME, isemaandav Eesti. Mulle tundub, et nüüd ma olen suurema tunnistused teie ette laotanud kõik. Loodan, et selle peale ei ütle nüüd keegi mulle, et kuule mees, mis sa sonid? Enne ronib sigala kurvidi puu otsa, kuiks see Eestis kõik teoks saab. Tänan kõiki kannatliku meele eest.